Soka na konyara gokwana igoro y'obokoreri ane mono ime y'ekaunti eri ya Nyamira. Nigo bono chingaki echi Nyaribo anyarire komochia abamereri baye ane mono ase obokoreri bwaye na goteba buna ekaunti ya Nyamira nigo eyeroberetie kende gia ikomi ase okonyara goikerania amagenderero naboigo na obokoreri gochia ase amenyi b'ensemo eyio. Nyaribo otebire nigo abegete enibo isaine gochia ase chinsemo ao ao na konyara koboria amenyi b'ekaunti eyio konyara koba abang'ora ekero keria eserekari egendererete kobeka emeroberi isaine ase okonyara koena ekenango ikeranie chiira chiria abete gakobariera abamenyi b'ensemo eyio ase obochori bw'etane mono ase chikampeni chi'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ebere gose 2022. Nyaribo okwana korwa ase omoyega oyomo ime y'ekaunti ya Nyamira nigo asengerera goteba buna nache goikerania amange goika anyare koenekia inokorera aria abete gakomanyia amenyi b'ensemo ya Nyamira. Baada ya goaka pore, next month etaraika, igo nomotienyi oyo, nkogora tore chitractor chiraroisie chibara Nyamira engima. Lakini mosongo tateba, otogwansa rai, togwansa rai. Lakini chitarachi goika. Ebaara eye gochakera ewiki egocha, ebaara eye nkonyora isinde. Echinde chionsi tiga chiganye, tractor nchibiare. Tari bo? Naende ntoroisie chibaara mpaka mosinyi gotoborera nere bono etigarete neyaroche bono. Mwaigure? Igo remereria, Nyamira ntobwate emepango eisaine, eh, nonye momaete abana baria abataka kabisa, bono iga ngosomia na abana 751 batari goakana nonye endururu korwa form one mpaka form four. Naende ntomente abande baike elfu moja. Nonye siasa mokoigwa ng'a tari Nyamira kende nkeiyo kagendererete, nase engencho bataete ekerogo. Inki gekogera baria bataete ekerogo nabo boka bagokwana? Obataete abasongo bagoteba, otaraita esese okonyeroka erieta ribe. Mwaigure? Lakini bono bagokwana abanto baroche ebinto bigendererete. Naende ngoakera mbuya mono omonyagetari oyo, oyio namorusie korwa Kitale, lakini oche Nyamira aria, nyagetari nabo okorora amabadiliko naro.